Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah Allah yaghfir dhunub wa yassir al-'uyub wa yuslih umur al-muslimin wa yakfina wa iyyakum syarra taghin wa syarra al-baghin wa syarra al-hasidin wa syarra al-mustakbirin. Arhamul muslimin wa yaj'al al-muslimin an yuwaffiqana lima yuhibbu ya Allah yakhtim lana bil husna wa yaj'alana wa iyyakum fi mustaqarri rahmatih wa lutfi wal 'afiyah على ما نوى سلفنا صالحهم على ما نوينا بهذه الجلسة على ما نوى جميع شيخنا ومعلمينا على ما نوى مؤلف هذا الكتاب على ما نوى سيد الوالد سيد أحمد نوفل بن عبد الله لهذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شهيد الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي جاه النبي والآل والصحبه أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلوم شيخنا بعلومكم بدارين آمين بسم الله الرحمن الرحيم نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه. Sahaja aku bernazar i'tikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Wa amara an yukhadha ats-tsalits. Sambungan semalam, Kaisar menyuruh prajuritnya mengambil orang yang ketiga untuk dieksekusi mati. Ingatlah sudah kisah alur semalam. Sambungan semalam, ini episodenya sambungan semalam. Kan semalam hadis kita baca, bi'sal abdun yakhtarud dunya bid-din. Alangkah buruknya seorang hamba yang mau menjual akhirat untuk dunia. Jual akhirat gasan dunia. Jual kebenaran untuk kebatilan. Mestinya sebaliknya. Mestinya berbalikannya. Kita rela jual dunia untuk akhirat. Faya hasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari dunya lam tashtari dina bid dunya wa lam tasumi. Alangkah ruginya jaka Anda ya, dulu aku menjual duniaku untuk mencari akhirat. Contohnya, orang yang hakun dulu belajar, ini jelas orang yang menjual dunia untuk mencari akhirat. Kita nang hadir, berarti pian kita jual dunia. Gasan mau mendapatkan akhirat. Tashtari di dunia. Jual dunia untuk mendapatkan agama akhirat. Ya intinya orang yang berkorban dunia untuk mendapatkan akhirat itu berbalikan khasarah. Artinya sa'adah, mendapatkan keberuntungan. Nang tulak ke majelis, nang umpat yasinan, nang umpat maulidan, nang umpat dalailan, nang katujuh silaturahim,
Nang ketujuh bersedekah, nang ketujuh beramal berbuat baik, itu pasti ada mengorbankan dunia. Tapi nang dicarinya akhirat. Kurang bersedekah, mengorbankan duit. Berapa duitnya berkurang kalau disumbangkan? Nah asalnya 100.000 jadi berkurang. Berapa waktunya habis duduk di majelis? Padahal di rumah ada keluarga mungkin, ada anak bini yang mesti dikawani kayak gitu. Mulai pagi sampai sore berusaha sudah. Boleh ke rumah aturannya santai, enjoy lawan keluarga. Tapi kadang masih mau mengorbankan itu, walaupun itu lumayan berat untuk mendapatkan akhirat. Apalagi tulang bermodal, tukar minyak, ada ongkos makan, ada bayar supir, berapa ban mobil lo begundul, berapa lusut ban mobil, berapa oli berburuk, berapa minyak habis, berapa waktu terbuang, dunia semuaan, tapi itu dikorbankan untuk cari akhirat. Sa'adah, kebalikan khasarah. Itu dari Imam Al-Busiri, ya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari dina bid dunya wa lam tasumi may yabi' ajilan minhu bi'ajilih yabinlahu al-ghabnu fi bai'in wa fi salami. Beruntung orang yang menjual dunia gasan akhirat, dan rugi orang yang menjual agama, jual akhirat demi mendapatkan dunia. Dunia jadi kapungi, dasawat lagi akhirat. Jadi ini mengorbankan. Syukur-syukur kada nang wajib. Sudah kita bahas, amun nang wajib maginannya rugi. Kita tinggal sembahyang gara-gara usaha, rugi. Akhiratnya dibengkalain kan. Akhiratnya jadi taruhan. Ini kisah semalam melajari kita bahwa akhirat lebih utama daripada dunia. Kan kisahnya semalam apa tuh? Kita ulang dikit. Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz, banyak gelarnya, prestasinya, reputasinya hebat, mentereng, sedunia orang tahu. Bahkan saking adilnya Khalifah Umar bin Abdul Aziz disebut di dalam kitab Hilyatul Auliya karangan Abu Nuaim Al-Asfahani. Apabila beliau bercerita tentang Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Dulu ada orang musafir padang pasir, melihat ada segerombolan domba, kambing yang sedang digembala. Bayangkan dah pian, ada padang pasir, ada orang menggembala kambing di situ, domba banyak ratusan. Lalu orang yang lewat ini melihat nang menjaga kambing dombanya itu lain manusia, tetapi serigala. Kalau akal kan? Kan biasanya serigala itu paling katuju memakani domba, kambing. Ini kada. Domba dijaga oleh serigala. Antik kan? Model kayak film Tom and Jerry juga. Kucing lawan tikus bakawan. Kan lucu kan? Tikus lawan kucing bakawan. Besti kan kada tapi nyambung kok. Ini serigala lawan domba bakawan. Jadi dombanya banyak, dijaga. Dalam kitab diriwayatkan 30 serigala mengawal itu. Keren. 30 serigalanya. Nang paribahasa kita sudah jadi peribahasa. Telinga kita rancang dengar kalimat serigala berbulu domba. Kenapa? Karena memang itulah sudah pemakannya. Serigala itu paling ketujuh makan domba. Lalu bingung nang melihat ini. Ujian nang melihat, wahai bapak, apa pian serigala apa domba-domba pian ini? Kenapa maka anjing-anjing ini nang menjaga?
Ujar si bapak, wahai anakku, ini lain anjing, ini serigala. Maginnya bingung. Kenapa makan domba namanya jaga serigala? Lalu apa ujar si bapak? Ampun serigala, ampun domba. Ini pelajaran larang nih kesan kita nih. Mana aja kita berdiam. Larang harganya nih, ujar si bapak ini. Kan tadi orang bingung, bapak, kenapa serigala? Kenapa domba-domba pian ini dijaga oleh serigala? Kada dimakannya kah? Ada takutan kapian? Apa ujar si bapak? Wahai anak, ketahuilah, kalau kepala itu baik, idza kana ar-ra'isu salihan wal mar'u sulam lam takhaf. Amun kepala baik, buntut jangan diharungi. Pasti baik. Jujur gak? Kereta api, kaman aja kepalanya ke situ, ini buntutnya. Gerbong-gerbong lain, walaupun 200 gerbongnya. Paham lah kok. Ganal kada pelajaran tuh. Amun kepala tuh baik, nekai jenang pengembala tadi. Amun kepala baik, buntut tuh kada usah dipikirkan. Paham kada? Rois, ketua. Maksudnya yang mengepalai di bidang apapun, baik itu presiden, menteri, gubernur, pati, camat, lurah, RT, semuaan. Bila kepalanya baik, buntut jangan diharum. Ini abut mau urus buntut, kepalanya layau, ini kacau. Berumuran habis waktu aja mau urusi buntut, kenapa juga mau urus buntut? Paham lagi kira? Nih jawaban si bapak. Lalu paham orang nang musafir ini bahwa nang maulah domba lawan serigala itu akur, kepalanya baik. Siapa kepalanya? Khalifah Amiril Mukminin Umar bin Abdul Aziz. Nang mama bengaran siapa mama beliau? Mamanya Asim. Mamanya Laila binti Asim bin Umar. Sayyidina Umar diisi anak ngarannya Asim. Selain Hafsah, Abdullah bin Umar. Ada nama anak Sayyidina Umar ngarannya Asim. Asim diisi anak Laila, putri. Laila kawin dengan Abdul Aziz. Melahirkan beberapa anak diantaranya Umar bin Abdul Aziz. Khalifah Umar bin Abdul Aziz adalah cicit Sayyidina Umar bin Khattab dari sebelah ibu. Nang keadilannya diwarisi oleh beliau sampai-sampai tadi serigala lawan domba kada bahantam. Saking adilnya pemerintahan Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Kenapa adil? Kenapa sejahtera? Kenapa baik? Kepalanya baik. Kira kepalanya lebih baik. Kita mau urus bawahnya. Itu sekilas tentang Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Nih nang bekesan diriwayatakan di zaman beliau Khalifah Umar Abdul Aziz mengirim sahabat beliau, tentara-tentara beliau untuk berperang ke Romawi. Semalam sudah kita kisah, lalu beliau ini tentaranya disandra oleh orang. Beberapa orang disandra, di antara yang disandra ditawari jabatan. Ingat lagi kisahnya semalam itu kan? Lalu dikiau sekong. Jan Kaisar panggil prajurit nang petawan tuh. Apa jo Kaisar semalam? Udkhul fi dini aj'aluka amiran fi Misra kadza. Masuklah kau ke agama kami. Karena kami beri pangkat, jabatan, harta, proyek, tender, macam-macam lah, gawian-gawian nang harap-harap. Kami beri lahan, saham, tanang, batubara kami julungi, sawit kami julungi, Pertamina kami bagi. Assalamualaikum hakul umpat kami, hujan nang tentara kada hendak. La adkhul fi dinik, kada hendak. Lalu ditebaslah lehernya, begelinding kepalanya, pagat, lalu kepalanya berucap bahwa fi 'isyatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah.
keren nih kepalanya. Ini menandakan ini masuk surga. Karena kepalanya ini bepander masalah surga. Udah kita bahas nih semalam. Di surah Al-Haqqah. Tadi sore itu. Tadi sore lu dengar nih. Masih jadi ayat-ayatnya ngitu pulang tuh. Al-Haqqah. Mal-Haqqah. Wa adraka mal-Haqqah. Kadzabat Tsamud wa 'ad bil qari'ah. Terus sampai ayat itu. Wal malak 'ala arja'iha. Yahmilu 'arsya rabbika fawqahum yawma idzin tsamaniyah. Terus wa amma man utiya kitabahu biyaminih fa yaqulu ha umqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah. Ini sambungannya fa huwa fi 'ishatin radiyah. Orang ini berada di kehidupan yang diridhai oleh Allah. Di mana? Fi jannah 'aliyah, di surga yang teratas, tinggi surganya. Tufuha daniyah. Hadiah bagi orang yang mengorbankan dunia demi akhirat. Mudah-mudahan kita dapat bonus dari Allah untuk pengorbanan kita dengan dunia yang kita miliki, kita korbankan untuk akhirat. Ini hadir malam ini nih, saat ini, balataan kita. Pasti pian berkorban. Dan nang uyuh mulai pagi sampai sore udah begawi, mestinya istirahat aja di rumah, tapi tetap hakun turun, walaupun uyuh, walaupun ngantuk-ngantuk, walaupun sambil tapi fokus, bodoh amat. Yang penting kita jual dunia kita untuk akhirat. Mungkin ini yang menyebabkan kita selamat jannah di hadapan Allah di padang mahsyar. Mudah-mudahan Allah beri. Amin ya rabbal alamin. Nih kayak sahabat Umar bin Abdul Aziz. Yang kedua, prajuritnya pun tawanan ini ditarik lagi, ditawari lagi, hendaklah ikam jabatan tinggi. Kami beri seragam kehormatan, pakaian dinas, kami julungi tongkat ke kehormatan. Jadi orang tinggi itu buat tongkat biasanya. Kayak Pak Karno itu tongkat tuh, simbol kekuasaan. Nah, lalu ujian yang kedua ini juga sama, kada hakun, kada adanya, aku indah. Lebih baik aku mati daripada aku umpat agamamu. Kada, silahkan bunuh. Lalu dibunuh, bergelinding kepalanya tawaf 3 kali, lalu kepalanya tadi gua ucap juga apa ujar kepala nang kedua, ayatnya rancak kita baca apa semalam. Apa bunyinya? Saya ingat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyah mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kembali kepala yang terputus dari jasadnya yang kedua ini kembali mengucapkan ayat-ayat tentang kenikmatan surga. Maka ini yang kedua masuk surga juga. Betatai pulang kepalanya. Lalu ditarik lagi prajurit yang ketiga. Yang ketiga ini sama ditawari juga jabatan. Hendak jadi apa ikam? Raja, uji presiden. Hendak jadi pegang. Hendak jadi gubernur kah? Hendak jadi bupati kah? Hendak jadi sekda kah? Hendak isi proyek di mana ikam? Pilih. Itu bara kah? Sawit kah? Pertamina dan apa sarahmu apa hendak, pokoknya apa nikah hendak kami kabulkan. Yang penting misi kami jalankan nih misinya. Sedangkannya tahu misi itu kada boleh, apalagi ini pindah agama. Dah punnya. Lalu yang ketiga ini hakun sekalinya. Alhamdulillah. Ini contoh nang kada baik. Ujian yang ketiga ayo apa ai bahasa kita tuh. Inggih pae hapunai ulun. Pokoknya bila ulun gawe lah, ulun bari nang pian janji akan itu. Hendak jadi apa ikam enggak kaisar. Hendak jadi kades pae. Main halus banget intaan tuh jangan kades. Jangan jadi wali kota sekali. Lalu dihakuninya, siap ulun hakun umpat agama pian. Lalu ujar nang raja kaisar tadi. Wahai wazir itu pengawal raja lah. Wazir itu kakaya asisten. Ujar raja kaisar, mana asistenku sini? Ulahkan SK-nya. Disuruh mengolahkan SK, apa SK?
Ujar Kaisar, uktub lahu masalan, bari'inya SK, keluarkan suratnya. Waqtihi khil'an, berinya tongkat kebesaran, berinya pakaian, eh, pakaian apa lah, pakaian dinas lah buat kita ini. Julunginya SK, julungi baju dinas, mobil julungi, cetakan platnya warna abang, beri tongkat, sekira berpengaruh nih. Nah, macam-macam. Lalu ujar nang pengawal raja, si penasehat ini, raja, kenapa makan dijulungi SK? Ujar raja, iya hakon umpat kita. Ujar nang si asisten raja ini, buktikan dulu, setia kadanya, setia kada? Ujar raja, kayak apa buktikan? Ya sudah, pian suruh iya bunuh kawannya si Kong, korban kawan pula. Ujar Kaisar, sini Paloy, aku siap mengangkat ikam menjadi apa aja, penting lo syaratnya. Sebagai tanda kamu setia lawan kami, kawanmu salah satunya bunuh kalau coba. Lalu diambilnya, ditariknya, lalu dibunuhnya kawannya Seko. Relanya membunuh kawan demi menuruti kehendak si Kaisar tadi, nang iming-imingnya macam-macam. Lalu ujar raja Kaisar tadi, wahai asistenku, sudah ini membuktikan kebenaran janjinya. Berinya SK, julungi semuaan atributnya. Ujar si asisten, wahai raja, kenapa pian yakinnya menjulungi SK lawan inya? Inya nih alamat kada baik. Kawannya jadi bunuhnya, apalagi kita. Orang kayaknya nih siap membunuh kawan, nang mulai lagi halus inya bakawan sekampung sakataraan bakawan akrab hakun inya membunuh gara-gara harta ini. Kayak apa nasib kita kena? Hada laisa minal aqli wal fatanah, ini bukan akal sehat, ini udah keterlaluan. Masa iya ada kawan bunuh kawan seorang? Ini alamat kada baik manusia. Jangan dipercaya wahai raja. Wa ma ra'a haqqa akhihi alladhi wulid mah, inya kada bisa menjaga hak saudaranya nang padahal sakampung sakawan lahir di umbai malah. Wa nasya, dan ia hidup lawan kekawanannya. Kaifa yar'a haqqana, bagaimana mungkin ia mau memelihara hak kita suatu saat kita nang disumbalihnya. Jangan percaya. Lalu apa ujar raja? Amun kayak itu faktulu, bunuh aja juga. Oke, jersey kok apa? Ujar si asistennya, lalu dibunuhlah orang nang ketiga ini tadi, dipenggal kepalanya, bagulinding juga 3 kali. Lalu imbah bagulinding, kebetulan ini kepala rupanya Kak Wajo bepander. Ujarnya bepander, apaman haqqa alaihi kalimatul azab, apa anta tunqidu man finnar. Itu ayatnya sadih gitu. Karena ayatnya itu bepander tentang api neraka. Kalau kepala nang 2 awal itu panderannya surga. Kepala nang ketiga ini bepander tentang neraka. Apa man haqqa alaihi kalimatul azab, apa anta tunqidu man finnar. Bepander masalah neraka. Masuk neraka nih nang ketiga. Kenapa? Rugi. Ruginya apa? Jual agama. Mana inya sudah bermurtad, naudzubillah. Mana inya sudah bunuh kawan, mana inya seorang nang dibunuh oleh orang lain. Berapa ruginya? Banyak banget. Ini efek dampak dari menjual akhirat demi dunia. Paham jakah kira-kira kisah? Dan kita kadang, jadi keseharian kita jangan sampai kita rela mengorbankan dunia akhirat kita demi mencapai dunia yang sementara. Rugi. Ya khasarata nafsin fi tijaratiha, jelas banget dah tuh Imam Busiri memadahkan. Ya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari dina bid dunya wa lam tasumi. Alangkah ruginya. Rugi benar. Rugi. Ya contoh keseharian kita kayak itulah. Gara-gara permainan, kada ingat lagi lawan kewajiban.
Gara-gara gawian, kada ingat lagi lawan sembahyang. Gara-gara ini itu hakun tadustai kawan. Gara-gara bisnis mau aja berdusta. Sakira barang payu mau aja menjual walaupun berdusta-dusta salam. Sakira laku pesan mau aja iklan berdusta-dusta dilebay-lebayakan kada sesuai dengan fakta. Intinya itu semuaan sama dengannya menjual dunia, apa menjual agama untuk dunia, dan sedikit-dikit itu kada beruntung rugi. Yashtarun bi ayatillah tsamanan qalila. Dan bisa dipaham lah dan ini bermanfaat. Mudah-mudahan kada terjadi lawan kita. Amun bahari suah ya bahari itu bahari ya sudah. Ma madafat yang telah lalu ya sudah lewat. Wal mu'ammal ghaib nang akan datang dosa panik mikir akan datang. Kita kada tahu nasib kita kayak apa. Yang jelas walaka sa'ah allati anta fiha, kau kita punya waktu nang saat ini kita optimalkan sebaik-baik mungkin. Mudah-mudahan kada ada di antara kita bertahan nang sanggup jual akhirat untuk dunia. Amin ya rabbal alamin. Seterusnya al-hadits tasi' wal 20. Hadis ke-29. An Abdul Aziz bin Suhaib qala sami'tu Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala marru bi janazatin fa athnau 'alaiha khairan. Ujar Abdul Aziz bin Suhaib, ujar beliau, aku dengar Anas bin Malik berkata. Anas bin Malik, sahabat Nabi, sadamtun Nabi, ujar Anas, aku berkhidmah lawan Nabi, aku jadi pembantu Nabi Muhammad. Bahkan Anas ini berisi sapu tangan dari Nabi Muhammad. Nang sapu tangan itu bila rigat cuman dibasuhnya pakai api. Sapu tangan Anas bin Malik bila rigat timbai ke api. Karena beberapa saat ambil bersih ulang. Namun sapu tangan kita kan lawan sabun. Sapu tangan Anas membersihnya lawan api. Kenapa? Karena itu mindilu Rasulillah. Itu adalah sapu tangannya Nabi Muhammad. Ada terbakar api. Kalau jadi guru dahulu, kayak apa manusia nang di dalam hatinya ada Nabi Muhammad, sudilah Allah bakar jasadnya di dalam api neraka, kada bakalan. Kalau sapu tangan nang kada jauh mulia dari manusia, laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim walaqad karramna bani Adam. Manusia itu mulia, manusia itu hebat. Banding lawan sapu tangan jauh harat manusia. Kalau manusia nang hebat, manusia nang harat, nang dimuliakan oleh Allah, di dalam hatinya ada Nabi Muhammad, kesehariannya ada Nabi Muhammad, perilakunya di situ perilaku Nabi Muhammad, yusbih Muhammadi, kesehariannya, ucapannya, tingkah lakunya bagaikan Nabi Muhammad, mengikuti sunnah Nabi. Mana mungkin api neraka mau membakar orang itu nang kayak sapu tangan Nabi tadi. Itu jadi guru. Mudah-mudahan awak kita termasuk orang-orang nah insya Allah kada dibakar oleh api neraka gara-gara cinta lawan Nabi Muhammad. Di antara rasa cinta kita, kita ekspresikan, kita wujudkan di antaranya di mau sudi hakun kiranya kita mau belajar, kita mau duduk-duduk nang kayak ini. Inilah mudahan sedikit bukti cinta kita lawan Nabi Muhammad sehingga di akhirat kada bakal dibakar oleh api neraka. Amin ya rabbal alamin. Apa ujar Anas bin Malik, sahabat Nabi? Marru bi janazatin. Waktu itu kami lagi duduk-duduk lawan Nabi Muhammad. Pas kami lagi santai dudukan, lalu lewatlah jenazah. Jenazah lewat. Paham nggak tuh? Jangan artiakan, wah berarti mayat lalu. Nah jangan. Berjalan, hidup, buka. Itu hantu gitu lah. Maksudnya ada orang bawa jenazah, ada orang bawa mayat kayak kita ambulan lalu gitu, orang meninggal atau keranda, tanduan. Fa'asnau 'alaiha khairan. Waktu Buhan Sidin duduk-duduk, lalu lewatlah orang bawa jenazah, lalu mereka tahu itu jenazah siapa, lalu dipuji-pujilah oleh para sahabat Nabi.
Ujar buat sahabat, mungkin kada datang tulisannya di sini. Wah, si Din itu orang baik, si Din itu ketujuh bersedekah, si Din itu orangnya murah senyum, si Din itu kada mau sehari baik parawaan. Wah, intinya baik lah, dipuji oleh orang sahabat Nabi memuji si Din meninggal itu. Lalu apa ujar Nabi? Faqala Nabi alaihi salatu wassalam wajabat lahu. Maka Nabi berkata, ujar Nabi, wajib untuknya. Tsumma marru bi janazatin ukhra fa asnaw 'alaiha syarran. Kemudian lewat lagi jenazah berikutnya, lalu mereka membicarakannya tentang kejelekan-kejelekan jenazah tersebut. Faqala Nabi alaihi salatu wassalam wajabat lahu. Ujar Nabi, wajib untuknya. Ujar kita tuh ya, itu siapa pulang lalu tuh jadi bawa jenazah. Mayat siapa tuh? Jadi orang itu mayat si Anu. Wah, itu dia rancak juntan durian kok. Itu rancak itu mah manggaretak aku. Itu ketujuh menampilingi kekanakan. Ada sifat kasih sayang. Itu Pak Mamayan orangnya. Sidin itu. Jadi dibicarakan tentang kada baik tadi. Lalu ujar Nabi, wajib untuknya. Qala Umar ibn al-Khattab. Di tempat itu kebetulan hadir juga Sayyidina Umar di kumpulan tadi itu. Ujar Sayyidina Umar, wa ma wajabat. Apa nang wajib wahai Nabi? Ada apa? Pian berucap wajib untuknya. Wajib untuknya. Ada apa? Maksudnya itu apa wahai Rasulullah? Ini Sayyidina Umar adalah sahabat nang kada bisa telah kada paham masalah langsung ditakunakan lawan Nabi Muhammad. Ada kita kan kada. Aku kada paham ini. Kaina aku takunakan ya lawan guru. Kaina. Apabila ingatnya kada tahu lagi, Sayyidina Umar kada spontan. Pada ingat langsung takunakan. Ini contohnya nih. Qala Umar. Ma wajabat, apa nang wajib itu wahai Rasulullah? Ujar Nabi, hadza asnaitum alaihi khairan wajabat lahul jannah. Kalian telah memuji si mayit yang lewat tadi, maka pujian kalian terhadapnya kebaikan, maka mewajibkannya masuk surga. Berarti kayak itu juga kebalikannya. Nang kalian bicarakan si jenazah tadi jahat, buruk, maka dia akan wajib baginya masuk api neraka. Qala alaihi salam, qala Nabi alaihi salam, antum syuhada'ullahu fi ardih. Kalian adalah saksi-saksinya Allah di muka bumi ini. Maksudnya, hadis ini, kalau kita menyaksikan, kita bicarakan kebaikan-kebaikan si mayit itu, jenazah itu, tentang kebaikan, kita tahu si ini orang baik, lalu kita gembar-gemborakan kebaikan itu, sehingga orang lain tahu si ini orang baik, maka si ini insya Allah akan masuk surga. Karena kesaksian kita. Makanya imam biasanya yang sembahyang jenazah, wahai hadirin sekalian, kita saksikan bahwa mayat yang ada di hadapan kita ini adalah ahli kebaikan. Soalnya itu. Ada suah aja tuh. Gak ada suah 4 sembahyang kipayah. Makanya imam biasanya yang sembahyang kipayah kan kayak gitu. Mari kita saksikan bahwa jenazah yang ada di depan kita ini adalah ahli kebaikan. Ujar makmum, kada penampilingan itu. Utang ada bayar, tanah mengakat, di mana baiknya? Sembahyang ada suah, main slot hari-hari, main daduk ada suah 4, cuman ampun lapak. Bosnya. Nah jadi tergantung kesaksian kita. Kata Nabi, antum syuhada Allah fi ardih. Kalian saksi-saksi Allah. Cuman ingat, saksi itu jangan bersalahan lawan mata kita. Amunnya dasar kada baik, jadi diam. Mudahan ini kita saksikan adalah ahli kebaikan. Karena ya awak oleh awak rancak didustai sidin. Mana ya baik? Utang berapa 14 juta kada bayar lagi. Lawan seorang. Di mana baiknya? Ditagih 4-5 kali dah kada mau bayar. Malah mana tinggi mandau. Jangan hair, jangan berdusta berarti syahadatuz zur minal kabair. Saksi nang palsu itu adalah dosa besar. Kan ada kisah unik, orang menjadi saksi, saksinya itu palsu, tapi masuk surga. Kenalah kita bahas dan panjang umur baratan dalam ketaatan, keafiatan, kesehatan,
selalu bawa iman, ihsan dan Islam sampai mati husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyah salihah wa ila hadratin nabi al-fatihah.